Fáilte roimh go raibh Fhidil an le in gheobh lumsa paxo feileáin agus Cúla4 son Port Shéamuis Cooley a bheith á bhuaine gom díobh. Bhí cinnte na nótaí a leanúint agus mé ag seint agus cabhróidh sé sin leat an fonn a leanúint. Déanamh mí sin níos muile. An céad líne eile. Déanamh mí sin arís. Sa reis go dtí an céad líne. Sa an líne dearnach beánaí difriúil. So sin an céad fort amláin, an dara fort. Déanamh mí sin arís. San an céad líne eile tha sé déanta go cheana sa chéad fort. Sé sin sa chéad fort, san a reis go dtí an céad líne den dara chuid. San líne dearnach. Cosúla sin céad fort. Beidir gur thug siú faoin aire nach nuirt mé aonad faoin mabha sa fortsa. Den am láthair jo tú pe báháil is malaat a dhéanamh, ach bí a fearre ar an báháil a thuirsúla gomsa, agus déanaíocht ahar síanamh orm. Thasúlagam gur bhaint sé tainmh as Port Shéamuis Cooley, ba mé cainteamh ríist sgur míle mágah.